Halo guys, kembali lagi di channel Om. Kali ini kita akan berburu masak-masakan. Ini masakannya popcorn mie. Dan kita harus buka ini. Penasaran ini apa? Dadah! Wow! Karena ini dari bahan-bahan yang punya popcorn jagung. Dan ini dia peralatan. Permisi, beli. Kamu mau beli? Oke, ambil piring, masuki. Terus Anjir, ada yang di BRI masih. Ini uangnya. Dan kita punya satu hal lagi, mie belum dijualan, mie-nya pura-pura, jadi kita bisa. Ini aku nitip lagi. Aku nitip ya, bentar. Ini belum dimakan. Nitip namanya.